Praise the Lord. Greetings and blessings to you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ia mate whawhelua I atu I lo o tau pa ia Samoa, o lo o tau Malo, I lunga o tātou 𝚘𝚙𝚎𝚅 o le Faugagana o le Malo Isaraelu. We warmly welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. O whea lava se vaenga fo'i wherever you are watching from. May God bless your heart. Hallelujah. Ia whamanuia te lele atua, ia ilo loto I lau mai moanga, mai se fo'i o lo mai moaina mai o le tātou 𝚘𝚙𝚎𝚅, ia I yaso lulu I taimi whapene, ia o le 𝚘𝚙𝚎𝚅 o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Hallelujah. Ai nuia lava le loto I le tusile nei ale Jeremia I luas pulumaleva, Jeremiah 29 verse 11, o lo talanoa mai ai I plans ale atua, o ia lava na whetalai, for I know the plans I have for you. Hallelujah. The plan to prosper you, and not to harm you, I may give you hope in the future. Amen. Hallelujah. So let's trust God's plan. Hallelujah. Ia te oe maa o I le nei aso. Ia whamanuia te lele atua I lau mawhtanga mai se o lau mai moa mai I le tātou 𝚘𝚙𝚎𝚅 o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia ai le tuina atu I le au na le atua, ia o le a o saunia se talo, ia e a metaina I le tātou 𝚘𝚙𝚎𝚅. Hallelujah. Mātou vi ia lava o elo mātou atua, o le atua o lo o awhio le langi. Hallelujah. E mamalu lava o e sili ese. Yes, Jesus. Whaftai ona o le neia wanoa mātanga o whie wa e tāpina ina, ia mo le au nanga lau whanau, ia pole 𝚘𝚙𝚎𝚅 fo'i o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Tuina atu ia te oelo na amataina o ngā tutonu se ia o fo'ilo na whaiwina. Whio mai oea nganga pa ia e whapena ona taitaina le nei 𝚘𝚙𝚎𝚅, whamanatu e mai se fo'i o le fisosoani a le mana o loa nganga pa ia te ilato o mafuta e mai se fo'i o lau upu, ia po le mata upu fo'i le nei tai au. Whamanuia I lau o auna ia Pastor Mike mawharitua e mai se o le no foalo, whamanuia fo'i au auna mawharitua o lo o mai moaina le nei 𝚘𝚙𝚎𝚅 e mai se fo'i o ta māmatina mai tutua, so se kalesia. Talo foi whamanuia se o maua e kalesia o le ali o le file mu, ngata foi lea ia o auna o lo ngā solo mai lunga nei platform, ia iai lo wanga lelei. Whamanuia foi la mātou mai pāanga, ia ma le Remnant Christian TV, I so mātou watu nuu I Samoa, ia o lo mātou ngā lulue, a wā le whaalau te leina, o le whiau o le tala le leia e meise o le Malo o e lo mātou atua. Whamanuia I lau au na ma le whatua le kalesia, ia e meise fo I o le ala leo. Whamanuia I au tangata nuu, se o mātou atu nuu o Samoa, meise lo atu nuu pele o Isaraelu, ia malanei fo I atu nuu o malava le lalolangi. Talo I lau wha o la tanga lo mātou atua, ia iai lo wanga lelei. Whamanuia mai o e tamai a te ngā ua I le nei tai au. Fo iai le vi inga ia te o Yesu. Amen. Amen. Praise the Lord. Ia o le atu ina atu loa, I le au na le atua I le nei tai au. Praise the Lord. Ia le tua I le nei tū lao le aso, ia le li, ia o tātou au ria mai fo ia le aso mua o le nei masina lona sefulu o le tausaga 𝚘𝚑𝚡𝚑, malo le folau I langi mā, malo fo'i le soifua ma le langi matafi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu pele o Samoa, mai lava I Samoa, sifo ma Samoa sae, e mese fo'i o tafa e fia o le kelope, ia whapena na fia o ma e mpapa au ai, ia whapena o le tātou atunuu o Samoa I so si tangata. Mai lava I maunga tele se I pa uia mangwa iti nea o whawhina wa iti tina, tātou 𝚘𝚙𝚎𝚅 masani, ia solulu te tasi I tū la whapenei,
ia o le Faugagana o le Malo Isaraelu taina i le tua ia ona o le avanoa fo'i ia e vi ia i le suafo le li'i ai tatou tele i o e faitau tusi tatou tusi tatou polkalame no na fitus full male ono le nei tatou tusi faitau le lua nofo ai ngā tupu mtau koe lua full male tasi sia whaonga i ngā tōle tusi nei e mai isi whea ua Faugagana o le Malo Isaraelu mo i tatou ia i le nei fo'i i tūlā ia whaongaina ona o leo o mawai atu le tupu i o se fatu i mtau koe lua fulu mtau koe lua fulu maritasi ia ua se ei mairo nā talii ia o lea talii leo o i o se fatu i o ramo o lea talii o leo matua lea i o se fatu lea ua se ei mairo no foa fai mataitai o le malo pito i lalo Isaraelu ina ua vai lua le Malo Isaraelu o uma le nofo inga Solomona ai ina ua o mai le taimi o Yoramo ia ona o le atali le o Yosefatu la ia le sa tatu talanoa ina i vai aso tuana i atu o le tupu le lei nanga le tupu sai loa sa ili le atua ma fa moe le atua fa langolango i le atua ma fesili le atua ia ma fa pena o nausita i pe a fai mai le atua ma fa ali mai le atua nela tatu tara noi le tupu le po le tai le o le tuinalo Isaraelu o le tangata le o le tangata ile i fa longo i le atua ile i usita i le atua o se tupu le o se tupu le anga ma fu mai se ia ona ua le savali i ala o nonta mau tavita ia malonta mau o asa me se foi o nonta mau i o se fatu o la au ngā tupulanga i ngā solo mai ai ia a le ua savali i ala o apo o le tupu o le tuilunga le sfuru pito i lunga o Isaraelu ma fua i sae umon tatu o le faitau tuspa i e wha mau ni ai ona o le tama leo i ramo o le uru matua i o se fatu lea na whapena o na so atu do na ngafa ma whapena o na nonofo ia ma le whawhine o le tupu o apo o le tupu o apo o le tupu le tu e ngā pito i nunga ele se tupu le leifoi ai e mawhai o na tātou tilo i e whamaila i o le tala tuspa ia o whapena o na ia toi fo ia whai mea leanga o whai mea maurulunga ma ua whapena o na ia fa marusia le faitaanga ma le tuina nau ma le muri lulua ia o mea umai e fa sanga tau i le atua ona mai le o le feaua le tangata o le atua no mai le feaua le perfecta le tangata o le atua e le i fa longoa nei ua na fa penao na o iai le leanga na amata mai le leanga i lona ainga o lona to lua fa mai o ona to lua his wives and his children ia mauna tangata malona nu nai ua i le tupu na mai le mai tinga ina maoti ai o le mena lea o le ai le fitawina tuspa i o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo tātou i le nei tae au e mwhai whapea le upu le i le lua no whai ngā tupu e lua sifurma le tasi e mantua le nuu leo Utah pe lava ona taranoa atu i le tere o teimi o le nuu leo Utah pe e fōlinga mai o Utah e nā te whai masui wa aia o tangata o le atua these people of Judah they represent people of God ai pe o le vaenga pito i lunga la tau te whai masui wa aia o tangata o le laronangi ai vaida i le wo o ai le tupu le tupu i le vaenga le e whapena o na whai masui wa aia o tangata o le atua a le foi pa se o le wanga sala le wo i ai whawhita uli e ei la se tala le Faugagana whapea sa moa man sira mai moa ma tatou paanga o le tatou wala leo ia mai se fo le tatou atunu e mawhai na tai le tangata mangalue le tangata i totonu o le mea lai tau wai swafo le atua ma tangata o le atua ma le nu o le atua ia
ai mawhai o na ngalue e tangata, e mawhai fo tai tai tangata, ai a whapena na whaale tonu lava tangata lava ia te ia. E o mai ar whaasala le atua. O le ale nu pa ia, o le a tangata pa ia, o le ale ngaluenga pa ia, o le ale wala uina pa ia, o le ale fina ngalo pa ia o le atua, e ngalue e tangata, ai a whai e le wha maoni le tai tai, a whai e le wha maoni le tangata, i luma o le atua malana sira whanga, ai meise le ngatanga le wha maoni, ai wha pēnā fo i ona ia whaia, ia mea e toa sā i le fina ngalo le atua. Whaia mea e le fia ai maita i le atua. Wha pēnā le mea o le tupu lea. So we may lead people of God, but when we do something away from God's will, the judgment of God will come straight to us. Or the wrath of God is coming after us. It's following us. Ui lamang whai maine e tangata o 𝚟𝚙𝚎𝚘, ono tangata lava o 𝚟𝚙𝚎 na te sira fia lo na tua, e sa ili i le tua, tari tonu whatua tua i le tua. Mea nangai whai mai 𝚟𝚙𝚎 whai mai, e muri mai le alofa ma le anga le lei a te au i aso uma o lo uola, o te nofo fo i le whare o iova lo tua i aso e te le lava. Aisea langa o 𝚟𝚙𝚎 ngai losa ili i le tua, au le tupu lea. E le iro sa i le tu. Le ana fai tau o tina le foi momoa. Lua no foi ngā tupu, tau pe lusu matasi fai momoa. Ua ta oto yo se fatu whaatasi mo na tama. Ua tanu foi o ia whaatasi mo na tama i le ai o 𝚟𝚑𝚎. Ona soloa i ane ai lea o yo ramolo na talii, e whai matupu. Ia, leo wha mauni ia tala leo wha iatu. Tama leo yo ramo lea tali o yo se fatu leo wha solo mai whaima. Matupu le tua inga i nalo o Utah, Faugagana o le Malo Isaraelu. A uma lesi tupu, wha solo atu lesi tupu. A uma lesi taitai, wha solo atu lesi taitai. Wha pena, sa moa, marisira mai moa, mai marifina ngalo le atua. E wha mai tala tuspa ia a pa u se toa e toi tu lesi toa. E leo ne tangata le atua. E iai lava le tangata le atua. God always has a man, as a leader, to lead nations and to lead people. E whapenao na anga le leire atua. O umatu le taimi ne au atanu ma ta oto whaatasi ma ona au ngā tama. Tangata yos fatu. Tanu whaatasi le tunga mau ma le whanua tanu o na tama. A le ala wasolo ai maino na tari i rea i whai matupu. La fai tau tina fai pulona lua. Saia te ia o na uso, o a tali i o Iosefatu. O a Saraia, ma 𝚘𝚜𝚜𝚜, ma Sakaria, ma Isaraelu, ma Mekaeli, ma 𝚚𝚑𝚎𝚎𝚘. O a tali i uma i o Iosefatu le tupu o Isaraelu. Fai po tolu ma le wha. Na fua ina atu e leo lātou tamai a te i lātou mea alofa i tele. O a rio, ma auro, ma oloa tāua. A toa ma ai nofo olo Utah. A o le malo na ia tu uina ia i o ramo. A wa o ia o le urumatua. Ua maua i o ramo le malo o lo na tama. O na wha malo si ai lea. Ma na fasioti i o na uso uma i le pelu. A toa manisia li isili o Isaraelu. A whaitau le whai upo e lua ngai ai, ngai tau mai ai uso o le tangata i o ramo, o rona uso mo mua, a Saraia, lua o 𝚘𝚜𝚜𝚜, tolu o Sakaria, wha o Saraio, 5 o Mekaeli, ia malona uso rona ono, 𝚘𝚑𝚎𝚎𝚘𝚎. 𝚘𝚑𝚎𝚎 wha mei o tari uma i o Iosefatu le tupo o Isaraelu. Nono winga o se ainga malosi tele. Se ainga malosi tele wa whaitau o tui ai e tasi, lua, tolu, wha, 5, ono, fitu. Fitu ia i o ramo o le whanau tama ne a Iosefatu. E te sile iai sa moa o le ainga e tele tama o se ainga malosi. A o se ainga e tele teine o se ainga manuia. O le taimi nei i le nu o le atua la ngai. Taimi nei o le nu o le atua
e whaalangolango i tamatane. E mafua i sea langa 𝚘𝚑𝚘𝚎𝚣. 𝚘𝚑𝚘𝚎𝚣 e whalangolango i tamatane e atu mai i le ola nei i whalangolango i le malosi. Ia nanga leo tatu iai ua malosi foi matamateine. Ai pe ngo foi atu o le ainga i tele tama o se ainga malosi. O se ainga i tele teine o se ainga manuia. A leo tatu tiru iai o le arme wala inga lisi mai tusitala i a uso nei o Yoramo. Mai leo foi upo e tolu foi mai wa avatu iai e le tamane manuia. Ia te ina tau foi mai o a rio ma auro ma oloa. I uso ia o Yoramo. Ai avatu ia Yoramo le Malo. Vatu ia Yoramo le Malo. Ai saur fai tau le fai upo e wha. Fai maua i Yoramo le Malo lon tama. Ona wha malosi ai lea me wha sioti o na uso uma i le pelu. A toa manise li sire o Isaraelu. Ua maua le manuia. Ua maua le tama o ainga. Ua maua le malosi. Ua maua le malo. Ua maua le tofi. Ona wha maua lunga i leo le loto. Wha maua lunga le loto e mafua mai. Sa moa marisila mai moa mai. So sta ngata lawe wha maua lunga no na loto. E le o malama i le atua. E le malama i le vala awina le atua. E le malama i le tofinga le atua. O le manatu lava i o ramo. O ia o maua le malo. O ia o le pule o le malo. O ia e pule i mea uma lava. Wa wha maua lunga ino na loto o na le tofinga. Wha maua lunga no na loto o na wa whai matupu. When he became king of Israel, or king of this two tribes, in the southern kingdom of Israel, wha mai wa wha maua lunga no na loto. Wha maua lunga o wha 𝚟𝚑𝚎𝚢 no na loto. Nea nā ne wa tupu i wha maua lunga o le loto. Wha mai ua saua i loa marivaenga lea, wa ia fasi o na uso i le pelu, manisi o ali isili o Isaraelu. Wana fasi. O le wha maua lunga o le loto o le tangata, i le Faugagana o le Malo o Isaraelu. O le wha maua lunga o le loto o le tangata, e saua i tua ma le fasioti tangata. Taimi lea o le nu o le tua e le whangatāonga fasioti e le isi le tas. Whengainga tuai. Taimi e pētu mai a tātou, i o whaingatau na fasioti e le tangata, le isi tangata o ngō mafua mai, o ngō le toto Yesu o malingi. I le tino le nei physically. We did not kill people physically, fleshly, bodily. But e mawhai o kako fasioti ar mawhau ma le loto o le tangata. Ma le anganga o le tangata. Pea mafua maisa, pea whai e wha maua lunga pea o tātou langona ma o tātou manatu, o na tātou tau mawhai rola ia. When we talk about killing people, that means you want to stop that person from proceeding on or forward or moving on. O tātou mana na o e tuku i lalo le tangata ngā mawa ese le tangata le nā. O tātou mana o e fasi ia fasi ia mati, fasi oti. Hapena na ngona pe au mai a tātou. A tātou wha maulunga nei ma tātou fasi wha le loto, ma wha le mawhau, ma wha le anganga le isi tangata. Wa manga o e whātou i nano tangata ai wha mua oe malau ainga, oe malau malo, oe malau tunu, oe malau teita inga, mene leo tupu. Faugagana na Malo Isaraelu, o mai a te tātou, tupu mani tupu le tupu le anga lea i o ramo sauru wha mawarunga o na loto muri mai rau mana whasio tangata na ala me le la tupu e whai tauru tinar whai upe 5 ua toru se fulu ma le lua o tausanga i o ramo ina o whai o ia matupu ua whai fo o ia matupu i Yerusalema i tausanga e Malo tausanga e Malo na o tau mai a whai mai o le tōrus fulma le lua o na tausanga na whai i matupu. E na tupu i le vaenga leo nei tua ingo Utah i le valu tausanga. Na no winga tōrus fulu lua wha popo le valu inga e fast food tausanga ia o na whapenao ngā lue o ia whai tau whai poe ono. Ua ia sabali i le ala o tupu Isaraelu. E pei o na whaia i le aingo apo.
Awa ua whai mana ba lea whawhine o apo. Ua whai ami o leanga o ia I luma o lea lii. Mariki. Ai le fina ngalo le ali ona fa umatia le aingo tabita. Ona ole fia ngainga na o sia matabita. Pa pe ona feta lai mai o ia. E so ina mai le la mepa ia te ia. Maana fa nau ia so uma. Hallelujah. Le o tau mai I tausanga na whai eo ia matupu, ma tausanga na nofo I runga nofo le tupu, ma na mio leanga o le o wha solo na mio leanga, ma le mafua anga o le mio leanga le tangata o le tupu leo I o ramo. Mafua mai sea le o whai mai le whai upo e ono. Wa ia sa vali le ala o le tupu Isaraelu pito I runga, sfuru pito I runga, e pe ona whai e le ainga o apo. O le tupu pito I lunga, wa whai mana vare a whina o apo. Le whina o apo wa whai a mi o leanga o ia I luma o le alii. Lea le winga o le mea lea. Lea wa amata mai wa sui e ia no fo inga no tama o Iosefatu. Lea wa amata mai wa maua le Malo. Lea wa sa wa wha maua lunga. O mai fasi o tangata. Lea wa sa wa ye mafua la isia wa se le mea wa ngai iai. Se le mea wa ngai iai, se le mea wa wha nofo iai, se le mea wa ave iai nona mawhauwhau, wa ave nona mawhauwhau I le tupu a apo le pito I runga, wa vatu iai manona loto I le awhawhine o apo, wa la no nofo wa la wha atasi, wa manu maa lola le mea leanga I le tupu lea, ma le taitai lea. O manu malo ma fua isia ona wa se le mea wa fa nofo ai le mea wa ngai ai sa moa ma sira mai moa mai o Faugagana na Malo Isaraelu a se nei le mea tatou te o iai se nei tangata tatou te mafuta iai se tangata tatou te no nofo iai o ta pe na fo ona se le mea tatou te faia ne fai mai wa whaia e ia mi o leanga lava le tupu a apo wa whaia mi o leanga fo I o ia I luma o le alii po o le atua. So stangata la whaia mi o leanga mwhai mea se mwhai mea leanga o mafua mai o ngore mafutanga malisi tangata ai ngalo I le taitai lea ngalo I le tupu lea ngalo I le tangata na te whaia me leanga lava I luma o le atua. Sa moa marisila mai moa mariwhaafonga mai, so se mea tātou te whaia e le pongi sāre langi a le atua, e le pongi sāre sila whanga pa ia a le atua, la e sila mai le atua, e me tala tuspa ia langa e whetau wheturi ia I fofonga o le atua. I lunga ia te oe, lunga ia te au, I aso lava I le ngatanga whai luma le nu o iuta, a ua whai luma le sila whanga le li. Whapea la e le sila ma sila fia mai e le atua, ma ngai o I mai le atua ia te oe maa o mai tato uma. Wha mai rana I o le tala le tuspa I le whai upo e fitu. E la toi whai tauri tina le whai upo e fitu. Ai le I fina ngalo le alii, na wha umatia le aingo tabita. Ona o le fia ngainga na o sia matabita. Pa pe ona feta lai mai o ia. E tuina mai le la mepa ia te ia, maana whanau ia so uma. E wha maoni lo tātou watua. Faugagana na Malo Isaraelu I le nei tūlā. E wha maoni le atua ia na forfolanga. Wha maoni le atua ia na saunoanga. Ana whetalainga. E wha maoni le atua ia na whea ngainga. Ana tuu mavaenga. Na tuu mavae ai matavita. Wha mai o ia o le la mepa. O le tāwhea ngainga e whai ma la mepa. O le la mepa e whavavau. Le la mepa lea e susulu. O le whea ngainga lea na osi. Whai mai a e lei manatu la lea tua e wha umatia le whea ngainga. A e aua nei ave se e wha umatia le tangata e le osi whea ngainga. E le tausi mavaenga. E le wha longo e le whina ngano lea tua. Ai o le whea ngainga e tū mau bea. Ai a se le tangata. E le lavea ina lana ua mi o le anga mala ua mi o le anga. I luma o le tua mi o tonu.
ma le atua e tausi mavaenga e tausi whengainga. A se ar tangata, e se ar tangata, ma wha ato I lalo ina, ma wha penao na whaia ina, ma wha penao na wha to I lalo ina le tangata, e se I whengainga. A lea, na whai tau ar tina ar whai upo e walu. O lana no fo inga na fo uai yute e toma. Wala tau wha no fo I so la tau lava tupu. Iwa. Ona watu ai lea o yo ramo mali isili wea te ia. A toa maana kariota, uma whaatasi mai ia. Ona tu lai lea o ia le po, maana fasi ia e toma. Na si o ia te ia. A toa ma ali o kariota. Filipas fulu masutas. A ua fo ua yuta e toma. Ua o lava I ona po nei. O ia ona po na fo wai o ia e li pena. A wana tu ua e ia o le ali I le atua o ona tama. Ua whaia fo e ia o mea maua lulunga I maunga o yuta. Ma wha atupu le whaita anga I e no nofo Yerusalema. Mana tō sina ai yuta. Aleluia, vi ia le li wasi mai le taua e toma. I le tua ingo yuta. O fai fo I mo la tōro la tutupu. Fa mai ona o atu leo yo ramo mana na autau wasi o I le po. Ai fa mai le fai upo e se fulu. A ua fo ua yuta e toma wo o lava I ona po nei. O ia ona po na fo wai o ia e li pena a watu ua e ia o le ali I le atua ona tama. E ona po nei taimi renga tusi e le tusi. Ma e o mai ai le taimi le nei. Pa tepa oi I le nuu leo e toma. Po le nuu lea o li pena. O le nuu le ngai le taimi le ngei o le si tuo I le Yoritana. E fai ngō o Jordan. E o mea le taimi ngei o lai whaasanga taua ia le nuu leo o Jordan ia Isaraelu. E mafua mai se afa me fai upo se fulu o ia ona po una fo uai o ia e li pena a wana tu ua e ia o le ali le atua ona tama. So stangata na te tu ua le atua fa pena ona fo vale e isi tangata. E o so fai e isi tangata. Mai le mawhai ona malo lo le whaasanga tau mai o lesi tangata. Wa mai ora ia o fai po sumalatasi. Wa whaia fo ia ia o mea maurarunga I maunga o Yuta. Wa wha tupu le whaita anga I e no nofo Yerusalema. Mana to sina ai Yuta. Mea nea lau whaia le tupu lea. Mea mua mua u wha mawarunga no na noto o ia maua le Malo. Lua u whasioti o na uso mali sili. Ai se a o ngon mafua mai o le wha mawarunga no noto. Tolu fai mai wa muri atu o ia ia mioleanga apo. Ma mioleanga tuai mai ia I o ramo. Fa wasi mai le taua e toma. Ma ua manu malo ai e toma. Ia te ia malona nu. Ma foi sia wo ia tu ua le li le tua on tama. Saura ia o le vaenga I lima fai mai wa ia toe faia mea mawarurunga. Man tua me ia sa toe ava ese lon tama. O ia se fatu. O ia faia mea mawarurunga no na winga fa mawarunga tere lo loto le tupu lea. So se tangata fa mawarunga sa moa marsina mai moa mai nga o mea mawarurunga na te faia. Nga o mea mawarurunga lava. Ne ngatere nga fai mai wa ia faia le faita anga. Wa ia fa malo sia le faita anga I le lu o Yuta. Wa fai matai tai o le faita anga. Fornication. Wa fai e ia ma fa tai tai inga. So se tai tai so se tupu lava mio leanga. Fai ma fa tai tai inga leanga. O tangata umane a muri ai. Ia la na tau fia le mio leanga. Na mea lea a tupu I tupu lea la fai tau e tina fai upa sifuru mane lua. Wa au mai le tusi a te ia mai a e lia le perofeta. Ua whaapea mai. O lo whaapea o na whetanai mai le ali o le atua o 𝚟𝚒𝚍𝚎 lo tama. Ua e le sabali I ala o Iosefatu lo tama. Ma ala o asa le tupu o Yuta. Lea uo mongo whai atuai.
tangata leo asa e tupunga mai a Tavita, o asa o lona tari i ese fatu, o asa la o le grandfather nga o Yoramu, au Yosefatu, o le tamare nga o Yoramu. Le ana whamaungia mai i talane whai atu. Whai mai wa au mai le whi au e lia le perfecta. Lo whapeo na wheta rai mai le li o Tavita lau tama, wa e le savari ala o Yosefatu lau tama, ma ala o asa le tupu o Yuta. E le savari ai, lea wa sau le atua, wa fio mai le atua. Pea ngo whai atu, e le pongisa le si le whanga le atua i le amio a le tangata, po le amio le tupu, le amio le taitai. Na e si le sila mai le atua, ia te oe maa mai tātou umalau. Nea wa au mai e le atua le whiau, tuli mai ma le perfecta. Nga le perfecta e au mai a whiau mai le langi. Ia sifurman tolu. A ua e savali i le ala o tupu o Isaraelu. Ma ua e whaatupuina le whaitaanga i a Yuta, ma e o nonofo Yerusalemu. E pei o whaitaanga o le ainga o Apo. Ma ua e whasiotia fo i o uso o le ainga o Lautama. O e ua sili o na lele a te oi. Nea o toi whamanatu atu i le tala tuspa ia mwhaamauni ai, mo ia whaia le ami o le anga, wa muri le ami o le anga le tupu a Apo, mo ia whaia le ami o le anga. Ufape nao na muri le ami o le anga. Se le tangata, o le tangata le ami o le anga, nea ua muri ai. Mea ua o mai fasioti, fai mai ua e fasioti o uso, fai mai na ia, o e sidi o na le yatu ya te oi. Sidi o na le yatu ya te oi. O le whiau o le whaungangana o le Malo Isaraelu mo i tātou, nea le winga o le mea, mai le tara tuspa ia e sue mai whaitau ia i o tama ia e toa ono, e se mai le tama matua, tama i to ono, tama ngana tō maua le manuia mai lo nātou tama, sa i loa o na ola i le oranga. Mea tasi lava wa e tele whamatara ino uso ia, to ono, a le mea tasi lava e whai mai e le tala le atua, tama ia le lei tele, ai sea, nanga sa le lei o la tau loto. Na le lei o la tau loto. Tele me whamatala i tama ia e to ono. A lewa mai le whiaua le atua. Siri nga le lei tama ia te oele i o rama. Langa oele le lei lo loto. O le lei o lo loto. Nga mafua inga esen me ke aruai. Nga vei wha mo o lunga o lo loto. E tu watu o le tatou nu o Yuta mpeni amina ma le tatou i tu Malo ma le tatou a e oso i o e aru i runga. E aru e esen mea nga e aru iai. Nga vei wha maulunga o lo loto. Wa e alu ese atu. Nga o e ari tangatanga e alu ese atu. Au tama ia lei tela to loto. Tama ia wha longo, tama ia ustai. Tama ia muri mea umang whai latu tama. They had clean hearts. And God sees a pure heart. Siri whaungangana mo tātou umalava o e mau. O a mailo loto i re nei tū rao le aso. O a mai o tātou loto. Nea. E le leile loto e sira mai le atua, mai leo le atua. Tamanga e siri atunga le lei awe. A whai ngai malo loto. E siri ranga e le lei. Ngai rori tangata o lai, tele non tamawa inga, tele non a oa, tele ana me maua. Ai le mamale loto. Ai ama malo loto malo loto. O le tangata siri nganga le lei, le ufai mai le tala le atua. Ili foi uponga e se fulu ma le tolu, se fe tau fai posu ma le wha. Whaauta o le mea le whaau o ai e le alii le maalai e tele i lo nuu. Ma lau whanau, ma au awa, ma au oloa uma. Sulima. O oe foi e ia te oe le mai tele, o le mai e tupu i lo manawa. Se ia pa u i whafolo ngā au, ona o le mai i le aso ma le aso. Tawa i whamau ia tala le whai atu suma le wha ma le suma le lima. Whauta o le mea lea e wha o ai e le li i le maa le tele i lo nuu. Ma lau whanau, ma au wā. A toa, ma au o loa uma. E le wha pea
o le anga sala a yoramo le ana o fuor ma la ye le nuu le. Le nuu ma va ma whanau. Anga whape anga sala anga o le tupu ma le chai ai le muri e le nuu le a va ma whanau. E le se mea la o fuor whasala. Ai pe chai fia fo ye le nuu ia. Pe chai o fia fo ia ia va la ngai le tasa va. Fia fo ye ma whanau. Nena ne wo o mai ai. Sau rola ia ma le fai posfuma le lima. Mo sau sa o ale fa salanga mai le atua o le tangata o le taitai o le tupu o le nuu o le atua. Tangata ingo ia yoramu. Mai rola ia. O le a tupu le mai lo manava. O le mai le na pia le ilisi fai upule ilu matu. Fa mai o le mai le na e le mawha ma lo ina. Ele o se maroro ai o inga ia tupu tele le afaina o le mai. It's not gonna get better or get healed, be healed. Famaya, it's getting worse. Se ia o na palo ngā au ai masaa mai. Nea famaya le tala tu spaia. Famaya le fai posifuma le ono. Fai tau fai posifuma le ono. Ua whao o foi le alii a Filistia ma a rapi o e ua lata ane I kusa e tau mai o ramo. O na lātou a ele yuta ma whao so whaina ai ma lātou ave o loa uma na maua I le whale o tupu. O na tali I foi ma ana a wā na le toi a te ia se a tali I. Ua nao yo a sasa le au pito I titi I ona tali. Yo o lava yo ngā tua oi. Tua oi lea o le nuu lea o kusa ma le o le nuu o Filistia ma le nuu o Arapi. Na talata ku lava. I uta ma Yerusalema. Wa au mai e lea tua. Wa ave ai o nā vā ma o nā tali. Ka mai wale ai se toi a tali e toi to toi. Se vanga ngā ene tamalai titi. Tamalai titi wa tutoi o le wii. Wa ave e le nuu o Filistia ma le nuu lea o Arapi. Ma fua mai sea o no le ami o le anga le tangata. Fai tau fai upo e se fulu ma le valu. Ua mawai a mea uma. Ona taia lea o ia lea li I le mai. I lona manava e le mawha malo ina. E le mawha malo ina. Aisea mafua o ngwa taia e le li o ngore le whaalongo ma leo stai. Le whaalongo ma leo stai ur whaamaurungo loto ur whasua tangata ma le whaia mi o leanga wa a fia mai des tangata mi o leanga. Wa ia whaia mea ino sia I lumo o le atua. Wa le muli I le atua o na tama. Wa fō uala isi malo ma isi tangata ma ua manu mano ma ua whaato I lalo ina. Wa le aisana awa, wa le aisana whana. O mai le mai. E le ma wha mano lo ina. Whaipsuma le iwa. Wa o ina mawai o aso e tele. Wa a toa tau sanga e lua. Ona pa ule I fafo o lona ngā au ona o lona mai. Ona oti ai leo o ia I mai leanga. Ua le mo wina le afi mo ia e lona nuu. E pe ona mo wina o afi mo ona tama. Wo o ina mawai o aso e tele wa atoa tau sanga e lua ona pa ule I fafo lona ngā au ona o lona mai ona oti ai lea o ia I mai leanga. Mai le tala le tuspa ia pa so ai. Nga oti le tangata le ingo walua tau sanga o mai leanga. E wha mei ngā mai e rei mawai no na tinga. Mai lava ma le lulut o ina oti lava ma le luluti o na tinga. Ma fua mai isa. Ma fua mai o ngā le tangata o le tai tangata o le atua. O le tai le ami o tonu o le fina ngalo o le atua. Au wa tai le ami o le anga. Ma fua mai isa. Ma fua mai o ngā le sa ili le atua.
le whaalongo i le atua. Le wa mai foi fe aua le perfecta i le whaalongo lava. Mai so se tangata lava mi o le anga e aru ese ma le atua ma whaia mea umai whaatau te e le finangano le atua. E whapena foi o whai o ia ma tai i a mi o le anga. Whaatai ta inga le anga. I tangata o lo o ia tai ia. Mai rari i o ngoti rola ia. Wa le whaamuina le afi whapeo na ona whaamuina i le tele o isi tupu o iuta po tupu o Isaraelu. Whaamuina i le afi. E loa ai e vatu ai mare anganga whaafitai i lana au au nanga. O se tupu e whapena ona le lei luma o le atua. Leo whaitau e whai upuru ngā whaitau whai poe lusi fulu. E toru se fulu ma le lua o na tausanga. Ina o whai o ia matupu. Na whai foi o ia matupu i Jerusalema i tausanga e Malo. Ua alu o ia ele ai se tau saafia ia te ia. Se tau saafia te ia. Ua tanu foi o ia i le ai e tābita. Ai le o i tunga mau o tupu. Le ai se afi e whaamuina, ua tanu o ia i le ai e tābita, ai le o tunga mau o tupu. Ma ngai ari unga o whai le tupu le nei. Faugagana o le Malo Isaraelu. Mo le tanu mia whaatasi maonga tamaa. Mafua mai e sea. Ia i tele mafua anga. Mafua mai ono le ami o le anga. Mafua mai ono le tangata e le isavali lumo o le atua. I le finangano o le atua. Whailang whape atu i le whaiuina o le tatou porkalame. Ia e whape atu e ma peono whai atu le amatanga. E ma whai ona tatou taitai i tangata o le atua. E ma whai ona tatou taitai i le finangano o le atua. Ai a tatou le iloa le atua. O ia na taita ina i tatou. O ia na wala uina i tatou. O ia na tō fia i tatou. O tatou o tatou tua i le atua. E tatou whaasanga atu i le ami o le anga. E le taunu unga o le taita i le nā. E le taunu unga o le tangata le nā. E le. Ia whai tatou te. O le tupu leo i o ramo. E le whapese tupu wālanga ami o le anga o ngai pongsa. E le whape anga ami o le anga o na le mana malama. Le ina ola mai tu tono le ainga. Ale na ola mai o le unu matua. Le nga taunga wa ai umai mea whai alon tamaa. Na toe li liu umanon tamaa mea le anga. Na whai e leisi tupu le nga mua atu. Tu umai lalo mea maururunga. Ava ese whai longa. Mea o whai atu i lesi vai aso. E o i mea whaingare o whapipi i pou ma papu i pui. Ava ese umarifu i tupua. Ava ese whai taanga. Ava ese re amio le anga. Ava ese re murirua. Non tamaa yo se fatu. Nā lasa iai. A resa i to tono le a ingo le manuia. Ai wha mawalunga le noto. Sa moama le sira mai, moama le whaafonga mai. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. Po le afo i altatu i to tono ta whenga o le puna vai, o le puna oa, o le manuia, o le atua. Ai wha mawalunga o tatou loto. E i uange lava o tatou tangata. I le unga e le. A whai wa tō fia i tātou e le atua, e whai ma taitai o nuu, taitai o tū Malo, taitai o le atu nuu, taitai o e kālesia, taitai o whapotopotonga, wa tō fia i tātou e le atua, a wā o tō whinga o malava, o tō whinga mai le atua. E i tara tuspa ia o pule o malava, o pule mai le atua. O taitai o malava, o taitai mai le atua. E o ai le matai sa moa, o le tō whinga mai le atua. Mea ngā a whai neini nofo a inga mani nuu. E a ami ale au whai ngā luenga o mai e whae e mua lima. A ao le au whai ngā luenga i lunga. Nanga o le tala ar tuspa ia. Pule o malava e mai le atua. So si tangata lava la e tō fia e tō whinga le alanga leua. Tātou tala noa i mene ta o nofo a inga tupu. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le tupu lava e tofi e le atua. E tuu i lunga e le atua i lunga o le nofo a inga.
ai loa ona wha mawalalo lona loto, e loa le atua, e loa foi ona sau, e au nai tangata. Ai so se tupu lava e tupu e le atua i lunga no foa ma no foa inga, ai wha mawalunga lona loto, e le loa va ai masila sila, masa ili le atua, e le loa foi sau lalo. E au nai tangata. So se tangata lava la e le loa au nai tangata. Ngā ke leo loa le winga moni o lana tō whinga ma lana wala wina. In fact, o le whaamaunianga o le mea moni, o Yesu lava ngā whetalai, o te le sau e au na mai tangata ia te au, aina o sau e whaile au nanga i tangata. Langa o le winga moni ngā o le malo le atua. Pai wi ur pol kalame Faugagana o le Malo Isaraelu o le tangata moni ngā o le atua Samoa ma le sira mai moa ma le whaafonga mai o le winga ngā o le anga vaa ngā o le winga o le wha le malo le atua o le malo le langi o le malo le whaavavau a tātou loa whaima au auna mai tala tuspa ia ai se fia sili whaima au auna ai se fia mua whaima muri ta mai re o le tala tuspa ia ele leipe ai sau se vala wina e ala se vala ulia ai sau e alala mai tua ai le anga lo sau e nofo iluma ma fai atu le i o le tangata susu atu i tua ai le leipe ai sau e nofo mai tua mai ne i o le tangata su mai luma o le tangata i loa lona tō finga malana vala wina tangata i loa wha mawalalo le lotu ia te i loa au ni peita tō le nei tupu te i loa e leise tai o le Malo Samoa mai se so Samoa ta ape leise tai o le Kalesia o ainga e le tau na isi tai e muri ia tua i ngā amio le tau na isi tai e pei o a apo leo a fia tua i mare tupu o leo o Yoramo e le tau o tātou whapena e le tau o whai tātou mwha tai inga le anga tulo ai e whai tātou mwha tai inga le lei o le fasili o le alfa tai inga le lei o le tātou mua e o i le atua so se tai so se tupu so se prestene so se palemia so se whaife au so se tangata lava e i loa whaasanga i le atua sa ili i le atua vala au i le atua whaalangolango whaatuatua whaamoe i le atua e muri uma mai ata ngata e wawa ai sa ili whaalangolango whaamoe whaatuatua i le atua ai so se tai lava e whaasanga tau i le atua na te whaia mea uma e peo tupu lea e muri fo i tangata e whaasanga tau fo tangata i le atua e ami o le anga fo tangata i luma o le atua muri fo i tangata tape na fo tono a inga matua a utina oe fo i o tama martina fai tātou ma tai le lei tono tātou a inga fa tai le lei fai le ami o le lei i o se fatu ono le ona tali i e fa mai le atua e sili atu mai lo tama e to tasi lea alo fangia oe le atua fa manui atu le atua i ata oe ia fa taitele lava i lo mafuta ina o tātou porkalame lo fangia le i le atua si o tātou atu nu pele o Samoa ia mai lava i maunga tele se ia maunga iti tai umo le atu nu tai umo e Kalesia tai o ainga tai o fa potonga mtanga luenga alo fangia oe le atua fa manuia tele atu le atua ia ata oe fe au tau longo o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo tātou umalama fai oe fai au ma tai le rei awane i fai oe ma fai au ma tai le anga ma mio le anga nanga nai sira mai le nangi nai muri mai le atua ma le whaamasinonga le atua ma le toa sama mafo le atua le ali le atua whaafitaitere lava ia to oe ma to wa uina le le nei tupu fa manatu mai ai e ma fai lava ona ma to ngalo lue tonu o le vala uina ma le to finga ma le filingo i macho
ai a se na matou vaai, se na mafaufau, se na whaalongo, se foi mea matou te whaia. Ai sia, manino tala lau tuspaia. Wale muri yala o aunga tama. Wale muri le ali le tua on tama. Awa fai lava lona loto wha mawalunga. Watu tupu ai mea leanga umai nana nofo ai. Talo i rumo lau fio le li le tua. Ia sa o le matou vaai, sa o le matou sa ili, sa o le matou whatua tuanga, sa o le matou tautala, sa o le matou savali, sa o mea matou te whaia. Ona o loo muri mai tangata. Na mai tangata ia te i matou. Ia na nāna matou te talo whaamanuia Samoa i Samoa. So se Samoa ta ape. Whaamanuia le polokalame nea ni ia. Whaamanuia au na ngāru lue. Whaamanuia i matou le atua. Nāna matou te talo whaamangalo so matou se se. Ono o Yesu le lei wo vala au atuai nei. Amene, amene. Whaamanuia te ratu le atua i ato oe. Whaafitai tere lo mafutai no tatou polokalame. Tatou toi whailoa i fuistaimi o i loma. Tala le lofo le atua. Tai atu i roto soifua man matou wola. Soifua ma ia manuia. God bless you all. Shalom, shalom.